Aloali'i chorus. I feel like running. Come on, team, let's play the chorus. And we're going to show you how to do the actions. Then you're going to follow. Okay, let's go. I feel like running. I feel like running. Skip it. Skip it. Yes. Praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like running. Skip it. Praise the Lord for what He has done for me. Let's stop.
Holy Spirit to be with us this morning, Father God. Ia fio mai na wanganga pa ia. Fatasi mai matole nei tai au tama. Mato te mana o mia lo taita inga. Ia I matole nei tai au. Go before us, Father. Hallelujah. So far.
tuai. O mea uma ia te au o te viari oi. Yesu le So bese mai ai. Let that be your prayer this morning. Ia vi I ai lo tatou tupu. O mea uma ia te
paia. Ona lona lofa tunoa. Tai le atua. Tai Yesu. Tai vi a pe oi mato te vi a pe oi le atua mato te vi a pe oi we worship fafo ia tu vi inga i lo a fioga pa ia. Hallelujah. Fafta Yesu. Fafta imut. Dengar wenga lo wanga pa ia nei tayao. Yes Lord. Toi fafo ya tulmi inga ya toi. We give you all the glory. We give you all the glory. Oh, the Alpha and the Omega. Thank you, Jesus. Alpha and Omega. Faftaile tua oil, the Alpha and the Omega. Yes, Lord. Yes. Fafta Yesu.
Thank you, Jesus. You are worthy. Abatuelvi inga yate oi. Abatuelvi inga yate oi. Thank you. Thank you. Faftaile nganga paia. Ola fatasi mai ne tayao. Ia faia pe ngaluenga lo wanganga paia. Mato wola. Mato mafaufonga. Mato loto. Mato ekalesia. Faftaile nganga paia. Wa mato moli mauva venga ole e faia le ne tayao. O va venga o le fa malolo ina o macho soifua ina. O va venga le wa fa nau mai aile. Wa fa nau mai aile I lau fa malolo ina. Faftai Yesu. Faftai linga ruenga lo wanga pa ia. Wa fate ina ile mato loto. Wa fate ina ia fa mangalo ina mato tua oi. Fa mangalo ina I uso matua fa fino le ainga o le kalesia faftai le anga pa ia. Le wa pupula mato mata wa oli o mato loto vivia tu ya te oi. Le wa tamoe mato vai. Faftai Yesu. Fafo ya turvi inga ya te oi nei tayao. We worship you, Lord. Thank you. No alofa muti vale no alofa tu noa. Wa vei mato we fai mamori mawolo wanga le lei nei tayao. Faftai Yesu. We worship you. Fafo ya turvinga ya te oile tua. Oh, alalanga tu sauvi inga ile tua. Tawatu tato tama ilona nganga le lei. Ilona nganga le lei. Itato maftanga ainga. Ilona nganga le lei tato fanao. Ilona nganga le lei. Murtau sino tato. We give you glory. We give you glory, Lord. Yeah. Oh. Oh. We give you glory. We worship you in this place, Lord. We worship you in this place. Oh. Yes, Lord. Yes, Lord. You are worthy. You are worthy. Faftai letu. We love you. We love you in this place, Lord. Faftai Yesu. Fafo ia turvi inga ina wa fionga pa ia nei tayao. Faftai ufatasi mailo wa nganga pa ia. Isau ninga nei tayao. Olo whanau reo poto. Tu uatu se taulanga. Tu uatu se vi inga ya te oe. Faftai Yesu I lau suafa man malo o mato wala awa tuai. Amene. Amene ma amene. Faftai. Ya ape atu mai so I manai tato Zion Ministry faftai lava mole tapenanga o tato vi inga nei tayao. Ya patalo fatuai foi. Pa ia man malu o tato e kalesia I tu Samoa. Ia tamama tina, ia whapea foi alom whanau. Ia, maua I foi nei tai au matango fie.
Toi whafo ia tuait vi inga i lea tua nei tai au. Apa e lili watu I lau tua oi e whatalofa tuai. Whatalofa I lau tua oi. Whai wā mai oi. Ai tatou sauni atu I tatou whamantunga. Ole tusi o lea whaitau ina o loo maua mai ai sina upu whamalosi mo tatou I le mo tatou whamantunga nei tai au. I atu te wala au atu I tatou au na o loo whaia tatou ma ta whai o I whamantunga. Ia sauni tatou whamantunga whamanmole. O mau mai whenga inga fau I le lua koranito ma tā upo e lima whai upo e fitu. For communion this morning and found in 2 Corinthians 5:7, I'll be reading in Samoan. Na tasi a whai upo re e pu'u ai sumalie. A wā tau te savavali I le whaatuatua. Ni liu lau tua oi ma whesiri e toi. Oe savali I whaatuatua. Ai le I le vaai. Whai ai au te savali I vaai. Ai savali I whaatuatua. I le nei o langa. O loo iai whaafita uli. Le watato iro o minga. The pressures of this life. In this life there are pressures. And within those pressures, we will then see what foundation we are standing on. O reo minga. E whaalia ai o mea lo tātou tū whaavai ai. O reo minga, what is this o minga? What is pressure? O tofonga. O le fefe. O te refesiri ato tu mai lumaro lima pea whai e fefe. E iai ale tūlanga tato langa pea tato tala whea ngai. Ma whafita oli. O lo iai fefe. Ma te te. E iai lona ala e whaali. E whaalia e le whaavai o tato wola. Pressures, there's trials in this life. There's uncertainty, there's opposition. Pressure comes to reveal what foundation we are standing on. Amen. A whai e tatou whaalango-lango I le tatou whātua-tua I tūlanga o le ola. E lulu ina tatou o le ominga. Amen. If our confidence is in circumstances, pressure will shake us. A whai e whalango-lango lo tātou whatua-tua I tangata. Masalo e tele taimi e o whalango-lango I tātou whatua-tua I ta māma tina whapefo I alon whanau. Aran mea tupu pēr o whalango-lango tangata. Ia e whanua-noa ai tātou a wale o minga. If our confidence is in people, pressure will eventually disappoint us. A whai e whalango-lango tātou whatua-tua I le atua. E a ver whatua-tua ma tātou lango-lango. E le a ver ser whatua-tua le o minga. The pressure, God doesn't take away that pressure. E le a ver ser whatua-tua mai le o minga. Ai tau fia le o minga mai le whatufuina o tātou. God doesn't remove that pressure, but He prevents pressure from crushing us. Amen. The pressure is still there. Ai tatou lata lai whamantunga. When we bring this pressure in terms of Holy Communion, a tatou va'aila le o minga I le teimi nei o whamantunga. Tatou te le sa vavali I me va'ai mata. E tātou sa vavali I le whātua-tua. As I mentioned before, e lewa share whātua-tua o minga o le olanga.
ai o whamantunga. Tātou te toi manatu a Yesu lava o lo tātou whawai. In this time of Holy Communion, there's pressures in life and we can't, that's inevitable. But we remember Jesus is our foundation. You lava e o lo iai o minga e whaalia e tātou whaavai. Ai e tātou manatua o Yesu le tātou whaavai. Amen. O tātou manatu, ia tātou manatua le alofa o keriso. Ia tātou whaamaunia, lo tātou whaatuatua ia te ia, i le teimi nei o whaamantunga. Ia tātou toi whaatuina, o ala tau whaavai mausali. O savadvali i whaatuatua o lona winga o le taritonu. A tātou whaatasi i nei tae au i talina o le whaamantunga. Le o tātou whaatasi ma whamanatu le maliu tinga o Yesu Keriso. So as we partake in Holy Communion this morning, we remember the sacrifice that Christ paid on the cross. We remember that He is our foundation, that He is the cornerstone. O nei a reto, ne o whatino ai le tino o Yesu Keriso, ne maliutinga I luna sa tauru. Father, we thank you that this bread is symbolic of the body of your Son that was broken on the cross for us. Thank you this morning that you remind us that there are pressures of life, but our faith is not in these things, but in your Son, Jesus Christ. Thank you, Father, that Jesus is our foundation. Whaftaile atua o Yesu le mātou whaavai. Pore a lava o mingo nei o langa o Yesu le mātou whaavai. Whaftai mo nei a reto i do suafa Yesu Keriso. Amen. Tatou talia le a reto. O le nei vai, le o whatinua le toto Yesu na maliu tinga mo tatou. This juice is symbolic of the blood of Christ that was spilt for us. O le si foi mea, e whatino ina o le whianga inga fou. The new covenant through Jesus' blood. Father, we thank you. The juice in this cup is symbolic of the blood of your Son, Jesus Christ, that was spilt for us. We take it with a heart of appreciation. Whaftaile atua maloa lo whatunoa mo I mātou. O le toto le nei o lo atali o lo walo Yesu Keriso. Le ua mwhai ei o na whai se whawhianga inga fou. Wa whai e se mafutanga fou ma oe. Thank you, Lord. Bless this cup. In Jesus' name, let's partake together. Let us pray. Le te maa pa I ai, mātou te whaftai atu, ia te oelo I lo walofa le ngata. Ma taulanga o la walu, o Yesu Keriso, na malepe ailo na tino, ma sasaa I lo na toto mo I mātou. O a mātou, a wai whamantunga, ia whamama ina I mātou loto. Ia whamā losi lo mātou whatuatua, ia te oi. Ia whamana tumai ia te mātou, ia savavali le whatuatua, ai le I le vaai. Thank you, Lord, for a reminder this morning that you are our foundation, that we walk by faith and not by sight. Bless this time of our communion in your precious and mighty name, Jesus. Amen. Amen. Ia whaftai lava. I tātou a ono a vea lātou e whaima a ono nei tae au I sauninganga o tātou a
whamantunga. Ia e apea atu mai stoni mai walau atu le uso le sunga ia taula papa. O le asa we whaita to fōa i nei tai au, whaftai. Patalo fatu le tatu tamama tina whaleanganga. Sunga I whawhiangainga. Ia, nato fatua. Tamama tua. Whapea fo I le loa le kalesia. Ia o sauni ese talanoa ina nei tai au le tatou fōa I matamau. Matamau. Ola le maanga I le kalanga. Matamau. Eke makamau. O le siringa. Bete matamau. Vede mai prusi a ula so ngafua. Te meke ngafua I whaia le kia vangoa I whaia le fōa. I le asa nei. Ia. Te le lava le bis. A le upu sa o maua ina mai I la usa I ringa le amatanga nei tausanga. Le aso mua wa le pō le vairuanga o le tausanga fō. Talo I le atua au mai se upu mo au. A wala usa valinga I le nei tausanga. Lua afe lua ono. A le upu sa o maua mai le ali. Whatever opportunity po a lava ni me e tu watu ia te oe. Fai. Whatever opportunity comes, grab it. Embrace it. And obedience and go and do it. Peila na vala awa tu lopus. Ia. Peila wa matan tofo ma le amatanga lua afe lua ono. Amen. A ole tato fo wa I nei tai au. O te fia whaunga ina mai ale e tolu lava ni vaenga wo no for breakdown ai pe vai ina iai. Ia le winga le upu fo wa I matamau. Le tusi lea le lua korenito e iwa fo I upo e fitu. Ia taito atasi ma fo wa I e pei o na whiriwhiria I lona loto. Aua male tinga, aua fo I male whaatawa na wina. Awa e lofa le atua I le ua fo wa I male loto a atua. O le whawingana la o lea I lo uia tarangoa I e whawinga ia lea whaupunga le tusi lea. O le fo wa I atu lea I tatau o na whaia male loto malie. Ia e fo wa I atu mea malo loto malie. O le winga o lea whamtalanga. E ke ave mea ai awal koe folo koe kua mare ko mumu. Awa e te folo atu ai tua male mele o lo to e tilo fo ingale ai kilo klope ko fulu ka la lava. Na ave la yo ai fa fea I. Le ai ave male loto malie. Awa e mula taulanga. E sila fia le atua lo loto. Ave malo loto malie. E mua I lau taulanga I luma o le atua. Amene. E o fo I le tusi lea a mātaio. O I le lua kore nito e valu fo I po esfulu lua. Fai mai ia e fo a I e tusa ma mea e mawhaia. E te fo a I le e tusa ma mea e te mawhaia. A wā o mea wa umona whaamanuia ina I oe le atua, o mea la nai te toi fo wai. A wā o kako, e ta te fo wai le atua wā o ia, na fo wai mai mo tātou. Amene. O le fo wai sili lava o na matua I te le, matua I matautia. O le alo le o le atua, ina ia tongi ola mo oe maa. Wai le ai a masesi a po ale kako milionga au vaku ile akua. Le mawhainga ka vanga I mea ngā le mea alofa le na au mai ele atua. Mea nā le whai mai e ane tolu. For God so loved the world. John 3:16. Ane tolu whai pasua. Ona le alofa muti vale o le atua ia te oi maa.
O mawhai e ona ia au mai alo na alo pele to atasi. Ina ia le whano se tasi e whātua ia te ia. Ai ia maua ia leo lai whāvavau. Amene. Leo lai whāvavau leo le tau te tau singi o ai tau sanga tai tasi uma. E tau te tamo mo e po whea le mea ave i tātou e le atua. Ia tātou tau lai lo tātou wa ai le atua. Ma ia iai le tātou whātua tua. Po a lava mea e mawhai o na tātou o. Tātou tamo mo e ma tātou o a whawhi tauri. E mawhai lava o na sosoani mai bea le atua ia te oi. E o foi lai pea o mai na tātou fōwai. Ai fōwai le atua ia ave malo loto a toa. Aua te avatu le e fai mai ia le tusi ai fo ia fata o te sfutolu fai po sfutolu. Aua ne ilo elo lima tau mtau le me fai elo lima tau nga vale. Aua o lau fōwai o le mea lilo lea. Aua le tuolo o fio le mea lilo. Ua na o ia aua te fōwai fua ai ia whaale o ina. Wa le fai mai ia le tusi le fai upu le esfululua. Aua ne e fōwai ma ia ili le pū. Ina ia iloa mai e tangata le mea le te fōwai. O lo ta mau i le langi, o ia o lo o fio le mea lilo. E nā te sila fia lava lo oe loto. Nā te sila fia lava la oe tau langa e whai. Ia e fōwai ma lo loto a toa, ma e nau nau. O lea e tau te fōwai, mo le atina e ino le whi au ma le ngaluenga le atua. Ele upua pasta e masani lava na whai. Lewa tele lewa tau sangano whaalongo ia pasta o whai ia lang na sauno angale. We're not here to build Hosanna Logan City. We are here to build the kingdom of God. Extending the kingdom of God. O lau fōwai, ma lau fōwai. E tato expand ai le kingdom o le atua. O e whātua tua ina fo i tātou au mai fo i le tua lo na whātua tua ina o i tātou. Ina ia tātou fōwai ma le loto ato toa. Lai whai mai e ia tuspa ia. Sa ili le mālo le atua ma le na ami o tonu. Ona fōwai ia mai le atua mea umalawa tātou te mana oai. Wala watu tātou au ngā lue. A tātou fōwai la nei tai au. Ia. Ave mea sili mo le atua. Kawa e tua i te le lava ia le mea alofa le atua ia te oi ma. O lou wala whai mai fo i le nei tai au. O le si mea alofa na le atua. Amene. O le tātou whiala mai tai au tai tas. O tātou wola. Mana vaina le ea mata ngō fia i tae au ta itas. O le alofa na o le atua o le fōwai na le atua ia te oi. Lea i tatau ai o na tātou fōwai. Ma le loto atua, ma le anganga atua. Ma tātou walo lofa i le atua. Ma wa a tātou matau i le atua. O na tātou fōwai lea ma le anganga atua. La tātou talo e whapaia tātou taulanga. Ta mama tō o atu ilu mola o fio ele nei tū la le tai au. Whawhitai mō vi inga sa whapeo na mō lia ele nei tai au. Ma tō te vi ia i pēla o fio. Ne wo o mai le nei tū o lesi tū leo le mato taulanga i la o fio. E ala le mato fōwai, mata mau. Talo i la o fio. Anga le la o fio whamanuia i o tangata. Whamanuia i la o e kālesia. Whamanuia fo i le taulanga wa matou fo ia le nei tai au a wa lava lo fina ngalo. Talo ia whamanuia mai la wa fio i le nei aso. Whamanuia fo i le sunga le whawhenga inga le ala unga ina le upu. Ia sao maulu le upu o la wa fionga i o matou loto a wa lava le matou savalinga le amatanga o le nei vai aso. A mata matou sauninga i la wa fio toi whai ufo i la wa fio. Mea umalava mātou te whaafo i atu i lau fio. O no lo suafa Yesu ala langa le whanau ale atua. Amen. Ia, tu mai sina ni patina e whaftai a taupapa. Mo tatou fōi nei tai au. Ia,
Liliu atu lau tua oi ma whai ai upu ia whachaitai mai upu la whai atu e te oe. Whariwa i lau tua oi, whai ai. Wa seki lau whaalongo. Wa maaido wa ai. Wa tatala whai toto lau loto. E talia ina. Na fionga pa ia lea tua nei tai au. Whai ai. Ore upu nei. Ore upu nei aso. Mo oi. Ia, tu mai te tolima tatou tamau. Sungat whawhiangai e sina pasta. Ona awa wina le upu. A fiong pa ia le tua nei tai au whawtai. Balo whawtai le. Sunga le au ia tole foa Bruce o le ai alfa Samoan le ne ia le o le ua filifili le maftanga o le tasia kiriso e taitai ia le fionga ia tole foa Bruce ia malfatua ia Ines ile nei lua tausanga e whauina la ua o le asa mua o mati. O le a whai ele sau ninga le tasia keriso I nei. Ia ma o le a wha pa ia ele la tofinga o le taitaina o le maftanga o le tasia keriso. Ia. Ia whawe kau wha improve aku le. E wha sa mo evi ia le atua. O le ia le alu o le AI teimi nei e. Ia o ele wha sa moa. Malova aftai fo ile fionga ya tolo papa be se tatu team fatalo fatu ia male mamalu le tatu sauninga ile nei tae e mama tina matua me se foi o na tu foi mafuta mai le nei aso tatu te foi tapu inga fatas ile anga le leima le lo fo le tua mo tae o manuia whaftai ai ta mama tina ele talo le usupo mai le tae au e whailau tau mawhtanga te talo ia le tua manuia fo ia le camper le Village Connect sa watu ia I aso amata mai le astofi se ia o mai le aso ana nafi whaftai le no fo talo whiangai fo inisio si o tatu e kalesia whanonoanga pe ona tu ua ia le malo le tu ao liana ia mwhai na malanga atu ia I New Zealand tātou talo fo imo I la tau olo o mawhatia I ngase o le tino au te whawtai ono le anganga oli le anganga ngā lulu e whaatas sa a mātou e na pasa na umile camp le mele ta o le dopamine a pe o le chemical le I to tonu e mfai ona maua le nganga fifia le nganga o le alwe fainga luenga I o tala mai tae au I o lo ala ka dopamine o te fia moia se I tau tae au. Ai, o whaalonga tosu e se avata avalea alo ua fine sawa I le worship team. Yo whaatulo, ia lea la utu whamalo si lunga o te latu ave oe. Ia o sautoa I ala I e au mai. A utulo I whafoi o ta avalea sawi e tonu I. Au ai mai a Jay. Yo, pisi solo atu I whafo. Ai mai a Amy. O mai le worship team e sauni sauninga o mafaufau talo fai nei ta mama tina matua na usu mai le vaveau e ta talo ia o ina wa koe apa le level le dopamine what excited ale na taimi ona o le vai atu le nau male a ngalulue o ta mama tina mai se le mamalo le tatou e kalesia
E te mea vai eis, ia e whamalosia le vai atu ia eis. Whailale tātou vi inga nei tae au, o ka ngā o ai makua i alu ale tātou vi inga mai maupe ana le ngata le taimi o le tātou sauninga, o no lesi tātou sauninga so mai. Fo ile whaahali le whawhitai le vi inga i le atua. Ona o tau, e se le tau le lei. Ana tau le lei, aia o ka moe le ngei kaimi. Tau mataala ma le tau fia i le atua. Whaatupu atua i fori fia le. Whaife au ia wa tau oso mai le lava. Whaimwhanau te manao le whaili a tā mai le pese a. Whaitai fo le whaili. Pau ale mei, kei me ka kia i lalola au ale wali ia o James ma Elia. Le wali ia ka aki kala o ma Jake. Tangofi tutu i lalola tola au. Te me leta te pese a vatu ia. Ka mga o ia sause piki po se pu inga le atua ya mole o ka kia la loko la au ali o la control mai ai tu o fonga le vaima sunga ya moni ale le leo tato la au ila fo ila te lo ale be fetau ile le mata mama tinai ai ai se le le sanga piki so ia manga o ja vai ta vita ta tu kitara el pese le fakasa ta maya kitara oli ne ya ka kulor ki kala el farsa mai chole ele pa ia nga ya le pa ia le vanga vivi ia ta vita ma Israel le ta kitala la taimine ma nga ia fa fe i mai ka ko ki kala Ola utu ona rei tau sanga luo no. Educating the generation. Whaftai, i tatu Hosanna te anei, matango fie, fo i lea mea mua whaftai fo i le whaiwheau, Dr. Ines, mo lea fo i manatu le lei. E whaile tatu sau ninga mai e iwha nau malatu tō ninga onga. O le ao au ngā tupulanga o nei. Awane i vai o tātou whanau e sa ili. Sa ili langa o le avenga o le tala le leia mai tupulanga i lesi tupulanga. Ia au ngā tupulanga. Le ngata la o le ao i le poto whale a onga i to tonu o whale a onga. A o le ao i to tonu o tātou a inga o le autu lea. A matu iei le campa le autalavo. Sa whamawhaina i whanau. O tau a inga lau tau whale a onga mua. O le lotu o isi o whale a onga o isi wa inga nailo na lua mai. A le whale a onga mua to tonu o le a inga. Le va matua ma whanau. O inana te o fō matoto mai ai le tā ua o le olanga ia le na ona poto le whai ai. Ai a poto le amio. Na o tutonu la o le a inga. Ma whai ona a mai ai le malosi anga. The power and authority. O lo ilunga o mātua e o ai ala tau whanau. A le whaaloalo whanau i o lātou mātua, la whainga tāna whaaloalo lātou i istangata. I le māna ia ia jau ni mea le whaaloalo, maita te jau e le whaaloalo lātou mātua. I le o sao. E te tau o na whaaloalo mua le tamaititi lo na matua whaaloalo i le whaiwhi au.
Ai a fua mai la le tonu o le tātou mafutanga, tonu o tātou ainga, o le tātou tusi whaitau o le masina ne nei o le salamo e fitu sifuru ma le valu. O le masina ne te nei o le tusi o teu te nomelo na mata upu e ono, o lo o ta uai le alofa i le atua i lo manatu atoa, ma le loto atoa, ma le malosi atoa. Au le tātou tusi whaitau o le masina le nei salamo e fitu sifuru ma le valu. O le whai upu e whanga i le whai upu e valu. Au le atatou whaitau mai le whai upu mua mua. Salamo fitu sifuru ma le valu, Psalm 78, verses 4 to 8, but I'll read from verse 1. Le atatou amata mai le whai upu mua mua. Maua tātou tusi, le atatou whaitau whaatas, tōna la fsosoani mai ele, tua ele, multimedia, tuanga de ilunga whaapalangi a wani si ele whaingofia la tau whaitau whaasamboa. Le atatou whaitau ia lo unu ue, ia outou whaalongolongo mai la utu la fondo. Ia wai mai outou talinga i upu alo ngutu. O te tautala atu lava i le whaata oto. O te tau atu mea lilo talu ana mua. O mea na tātou whaalongolongo iai, ma tātou iloa. Na tala ina mai fo ia te i tātou e o tātou tamā, whai upe whaa. Tātou te le nā tia ia mea ia lātou whanau. Ai tau atu i tupulanga a muli o vi ingo le ali. Malona malosi, maona vāvenga na whaia. Whaamatala vāve, ia whai upe lima. Wa ia whātu ina le tūla whono ia Iakopo. Wa ia tu ina fo i le polo inga ia Israelu. O mea na ia polo a ia tuai o tātou tamā. Ina ia tātou whailoa ai a la tau whanau. Ina ia iloa ai le tupulanga a muli. Whanau lava e whanau mai. E tu tupu mai la tau. Na tau atuai i a la tau whanau. Ina ia whaile atua mo la tau whaatua tuanga. Ma ia le ngalonga luenga le atua. Ia la tau tausi. Polo a inga. Ina ia le pei o la tau tamā i la tau. O le tupulanga vaonga tā ma le fau vale. O le tupulanga na le sauni o lātou loto. E le i whamaoni fo i o lātou loto i le atua. O le tau atu o te whaingo ina le nei tautalanga. Tau atu i le isi tupulanga. Tell the next generation. Ta watu ile isi tupulanga. Ta ua le talanoa. Le talanoanga fesosoani, le talanoanga alofa, le talanoanga male nau nau tai. Ina ia maua ile isi tupulanga. Le o onga wa e maua mai matua mai to tonu o lau savalinga. A whata mala mātua o na le mawhai leo na o ina whanau i ala o le atua. Le o onga mua mua ia o a o whanau i alo lofa i le atua. I alofa ia te ia i le loto atoa ma le manatu atoa ma le malosi atoa. E leo se awa onga whaingo fie. Ona le iwa aisisi le atua. Ai mawhai o nā o mai e whanau i o lātou mātua. E ala le waai ngā i o inga lātou mātua. Pe lātou te tapuai ma le whamaoni. O i lātou o ni tangata e alo lofa. O i lātou o ni tangata e loto whamangalo. Ona e le whaingo whiwho i a tātou mātua. A whaina o tātou whanau. E wawe ana osolo tātou le whiawhia. O ui loa ina ua tau a matalanga luenga. E le leilo sa utala e whai se whanau asis. Wa ia poko anga mai a i le matuana i le lotu.
O te whaia tu loa se tala oka le tama le oka le te. Pai tu o ua kili ma le ko anga le matua. Au te loa pe ua se sesa utala se whanau se si. Ua kau le ko anga mai fo i matua. Au la haiti la u whanau. Au la haiti. Tata wole a oma. E sau loa ia, e mai loa o lai lai tita fai mai o ngi. O le kala le alfa ia onga fai aku o le taiminga uka fia wha amisa. Fia maua mai alfa ia onga. Le nganga leo matua, le mua tato wha peange. Po le ale seo tato whana. Mua aso, le ale o fea maua alfa ia onga lea. O le tātou tala noanga la le fia maua tau atu le isi tupulanga. Fia fo ina mua ia nganga o tātou matua. Fia wha malo loe le tua mua tātou. Ia uane i vave tātou oso e whailo tātou le fia ma le tātou feita. A ia tātou wha longo i le nganga o le tua. Tu uasi na taimi i le nganga o le tua ia o mai ai tātou. E mele whai upu e wha tātou te le nā tia ia mea ia lātou whānau. Ai tau watu tupulanga a muli o vi inga o lele. Malona mālosi. Maona vāvenga na na whaia. I le tusi o teu nome. O loa o mai a lofali tangata i le tua. Ona wa uma na wa aile nu o Israelu i vāvenga o le tua. Wala tu wa ai. E whainga tāi a tātou. Ona mala malama i le meo loo au mai e le tusipa ia. Lango iso tātou whapeo, ke le iwa aia u se vāvenga. Ke le iwa aia u se vāvenga o te le ilofo i meta o le vāvenga. A lai tu tupu vāvenga i o tātou ai. Mauti noa nai tupu vāvenga. Ai mana o mia le tātou o e au ili le leipo le ale vāvenga na tupu. Ina ia mawhai o na ta watu. Na mātou tau nuu mai nei le lua fe ma le lima. E a matele ngā luenga. O tau sanga umae atoa i masino Iuni. Mātou te tau e nofo i ma le mawhanau mau talu. Mātou e tilo i tua le mea na mātou o mai ai. O le fe au. E tau le mawhanau. Tātou o mai i. O le atua. E le o se poto po se maa losi o le tangata. O le mawhanau na conceive i oi Samoa. Da uman mawhai po i po maruta. Ta tue a ruta o ta uaka ke oi Samoa. Nang o uia ngofua oi Samoa. Le iesa o mawhau o te ola i fafo Samoa. Ke maolo o fosi atua ia si teine New Zealand. Ma oi Samoa. Tia ia tuaila na ngaluenga lele. Mat mau i Samoa. Fai mere fo mai. E le mawhaina e whanau. Fai ia ruta. Ke le mawhaina e whanau. Ke mau mata talo i le atua. Nau le atua na te talaina. Le atua na te whanauina le tangata. Hallelujah. Ia, o le mawhanawhanau Samoa na. Na mau ai le fatu. Ia ma whai mai loa se o anti. Sa o ia le fo mai po i le fatu sang. Mai e te tauna tuto e whanau i New Zealand. Ango le mahasanga lua whanau. E te wale lava ia le sosoani Samoa. Ia mai lo New Zealand. O ne New Zealand u mai nata mata mai atu. Wa te mina o mawhainga luenga le malo. O ne New Zealand u malon whanau matoi o loa. Ia. A mau atu whanau. Ia o masanga. Whai mai fo mai. Le mawhaina u malon whanau lua o. Tu e tolu masina tau tena nofo ai se i tau. Matua malosi ia. Teine to wo lea. Ia o le fia nā taim
o pau me e tau o te fi halu Samoa te le masangi nga ungo fo i New Zealand ya au avele taimi le umano no fo ai ma mea ua mafisilia tu le tupo le me la fai na ma o atu ai le immigration a New Zealand to fo tu ma o ma le pepe ana watu la tu le tangata le official le immigration ma fai e fia fai se sa o visa ma fai ina uno fo langa le o tolu masina ya fa malita malo la metele tango tusi mai se tusi alela walu vai tu o me fai tusi na ritale tusi ma fu anga wala ina umin man no foi tolu masina ya umal tusi avat sa vale to malo i tu o to foi mai wa umanga stamp lo permanent resident in New Zealand. Anga fa ya ko se visa ka fa umia. Asa u stamp mai wa permanent resident. Pe o lawa tau fa tata mai ele tua ia te a. Awa ki fialu sa mo ngo foi I o lo vala o winga le I. Mo folo o no fongala na watu ya mama tu si fa ma vai sa mo o lewa la ma le to fo ia ona ma au nai le i New Zealand i lalo tato apostolo so ngai ya Joshua hele mo le fitu tau sanga sa o armele o le fitu tau sanga au na le fitu tau sanga i ona tangole le tua e CEO i lungai le si la sanga au nai fitau sanga to au mai nei o le matu tal no anga la le ma mafa na we fai pe fa matala le me na o mai ai ele o se malo si se tangata ma se poto se tangata no lo fa na o mai ai ele o se me fo ina fai le mama lo si fai ina tanto in New Zealand mo wala permanent resident mo malo sikisengi le o tato o mai nei tako mai le se au lo le ngā luenga le tu i loto o tangata. Hape isi si na te mawhaia na suia sa tangata. O le fina ngalo le tangata ia whaila na filifilinga o te whaftai atua ia te uto. Ale tā ua o le tala noanga lea. O vāvenga nai tu tupu i lo wainga. A te tango te au ili a epo o vāvenga le tua na i malanga mai ai. Amene. O le tāua nā o le tātou uru tala lea a o ngā tupulanga. Le tausanga le nei. Te whamanatu le mea na lua o mai ai. Whamanatu le mea na o mai ai whanau. Io e iei mea fo i ele I ato o toana le lei e I teimina se se ai. O vaenga umana o le tala. Hallelujah. Wanga umana le tala le nao ta o mele le ai tu o mele le anga ata una o mele le no fa pele o tomo chole o superhero la le o matua ai ke wo le sia so vai mai wa ngau ia superhero ona to e fa le tonu le o le mafau fau o le fa nau ai ava ai mai am fa nau o tangata lea ia o matua, o tangata ele lei, o tangata fo ia whaale tonu. O na whesoso ani lea I le ati na e ina o lo lato mafau fau. E whaalangolango I lea tua. O te le whaalangolango lai o matua. O te whaalangolango I lea tua. Na whesoso ani ia o matua. Amene. Wa ia whatuina le tula fono ia Iakopo. Wa ia tuina fo ile polo inga ia Israelu. O mea na ia polo a ia tuai o tātou tamā. Ina ia lātou whailoa ia lātou whanau. Na ia iloa ia le tupulanga amuli o whanau. Lava e whanau mai. E tu tupu mai lātou. Ma tau watu ia I lātou. Ia lātou whanau. O le avenga o le tala mai lesi tupulanga I lesi tupulanga.
ia iloa, ia manino. Te le reunion na whai tatou ainga. Ainga ia o te tau o mai ainga te tau mawhau whaupo ame na whai o latou tua. Tā ua lea mea le reunion. Au le awa noa e toe o ainga ma whanau. O mea nei sa ta pena mai o tatou au ngata ma. O latou sao ia i le nu. O latou sao le i le ekalesia. Se le mata ngō fie. O mea le lei sa whaia. O tātou o mai nei ma ua whātou te leina tātou. Le o seisi au le tuana ia. Whaia nei vāvenga. Al whai upo e valu e whapea. Ina ia le peo ta o lātou ta mā. Ina ia le peo lātou ta mā i lātou. O le tupulanga vaonga tā. Ma le fōu vale. O le tupulanga na le sa uni o lātou loto. E le i wha maoni fo i o lātou loto i le tua. E le vaenga le lei o mea matango fia sa whai o mea le lei na whai. A iei fo i vaenga o le vaonga tā. Vaenga o le fōu vale. O le vaenga whainga tāla le nā ia tea. Ia tea o le matua. Le o se vaenga whainga o fie. Ona o lea uatangia. E mana o mia le tautalangia o le taimi o le vaonga tā. Tautalangia le taimi o le fōu vale. Taimi o se. O matou fo i mai le matou camp male. Au tala vau fai leo le matou fontalo le Village Connect. Bo o mai ia tau le avenga o le mafau fau le whamatala ina. O taimi o le vaonga tā. Ma taimi o le sese. Whawewheo na whamatala i lau whanau. Taimi o sese. Taimi o whaale tonu. Le i whamatala atu. Ai le fia mai. Le i tau atu. Ai latou le toe amana ia mai pe whaaloalo mai. Le o se taimi whaingo fie. Ti oa. Ia lau perfeta, whai mai e, o le avenga. O le avenga i lunga ia te i la tōna i le whaingofia le tau atu. Ma le launga atu i le whanaunga Israelu. E whaatatau i o lātou a miola le tonu ma o lātou sise. Ai mo mu i to tonu o tātou loto. Tātou te mana nao i a manuia tātou whanau. Ai le mawhaina nao na tau atu o mea le lei. Aina nā mea lelele. Mana o mea le tau atu. Ona whai mai le tala, whai tau le tau tanu nome. Whai mai. O le anga sala tu wha solo, po le iniquity. Mai lungo le tupulanga mua mua. E tau atu le tupulanga tolu ma le wha. E a mata ai tau atu le whanau, whanau o whanau, whanau o whanau o whanau. Le a whaina onoe, o le a mi o le tonu o le tupulanga mua mua. O lona winga, le ave esea le a mi o le tonu lunga i a teau, e luatu le whanau o la whanau, te watu le tupulanga wha. A iai seisi o tupulanga nei e se Whai lea mi o le tonu o peo na o whaia, o le awha ua te nalisi, tasi, lua, tolu, wha. A whai e sesi o tu atu e, whai a lea mi o le tonu le sa o whaia, tasi, lua, tolu, wha. Lona wina, e le ngata, e tau ave pea lea ngasala tu wha solo lea. A whai o te muli lua, o le a whaso solo wha pēnā. A whau te ngā oi, le a whaso solo wha pēnā. Na pau ale fofo, fo umana saunia ke risu. O le salamo. Salamo.
O le tala noanga la lea a umala ufana. O le avanoa o te salamoa i le atua. Ma whamatala ia i lato. Ta watu ia i lato o whaaleto. I oe le whaingofi. I o le mea nana la ngona i le mamafa i lo uloto. A o te talo le au whainga luenga le nata e au. Le o se mea whaingofi. I le mawhaina whai le maalosi o le tangata. E isi tangata fo i le leu. Whale pui pui au lewa. A fo i mai loa. Sau whai, ia, la mori mau atu ia le uso nei, wa fia se furta usanga. Mori, sau, mi mika mai malanga mori mau. O kawhai ngaka mo le fia se furta usanga. Pe, ele o se mori mau wha mau lala, pe se mori mau mi mika. Pe ia nga kele iloa sala mo. Na e se la le mori mau lea whai le tātou whanau. O le mori mau le nganga wha mau lalo ma le matau i le atua. Amene. Ele o se mori mau fo i te whai atu tae au a mata. O le taimi e te talo i le tangata ma wala au le atua pe whawhawhea o na whai. Ele ma whai e isi whanau o na latou talia ina ma handro mea whaingataa. Tono e alu whaasolo solo leo pe uma toal nei tausanga. Ma lea tausanga, ma le si tausanga o tau whaamatala. O nā whai mai lea tua i angata i nā. I ke ua male le moka mai ki, le si vaenga ngā so mai. Whai vaenga, i anto te talo. Amene. Ta unga. Hallelujah. E isi te mipi ua vave fo ilaka whamatala. E i kai mo whai atu i lunga nei kai. Ia le ilo pe kau ke isa whanga. Hallelujah. Ele nā tia. Mea le lei. Ele nā tia fo i o tātou whale tonu i a tātou whana. Amen. O le salamo ma whai atu i le tua whamangalo mai. Ele o au se whataita inga le leili whanau. Ai tau na avea lo o whatua tua whatau waa ia te oi Yesu. Ia li liu ai loto la o whanau. E whatua tua atu ia te oi. Ele ati na e ina la o whanau. Ia whatua tua mai ia te au ele o au se tua. E teimi o te whale tonu ai. Te ati na e ina loto la o whanau. Ia tuulo lātou whatua tuanga ia Yesu Keriso. E le masuia lo na wha maoni. E tu mau lo na wha maoni e whavavau. Aleluia. Maitala nisi o whaiwheau pālang. Poto la tu whanau le tuspa ia. O le aonga sa. Loa umatala le tuspa ia. Fisili atu i le mea. Tau le tali mal malama pe a fesi foi na o mai tātou o ai le tua o fe o ai le tua mal malama o mai e na ua o mama tua la to fa nau no foi le vala au o le fa o le tanga talia ta mai ti le fa o le tanga a ua la atu lole a onga ta mai ti le tu langa le fa university o inala na iloai pe iloa mo ia whanau ia le atua. A latu lo le vasenga, sau le polo fesa e le kerisiano. Ia whatu ilo e fesili e polo fesa e le kerisiano. Le iloa le tamaititi le tali. Ma ilo ma le tamaititi. E le aila se atua. E se atua, ma tala le si vai au a o tu le taimi sa tanu wailo na tama. Le tu la malo na tali, le grandchild le tama le wo maliu. Ia o tala masani tala o le atatu toe e le o se wha mavaenga o le tatu te taimi tatu toe wheiloa see you later. A whi mai le tala tamaititi le tutu i au tawhao le whai au le mo i ngā kala.
Un kala e kaunga whaafia i ka kone i kaimi tātou te whangongoa. O te mitiki wo o i lunga i ofong. O ngā ua whai ele polo o whesa i leise atua. Ele lava, le lau whātua i, ele lava le launga. Ele lava le o onga e whai tono le wharasa. Ngā luenga la nā le atua, a mātua. O le momoli ina o le moni o le atua i to tono le o langa o le whānau. O i le practice ai. Le wa ai ei whatinonga. E tā ua le taimi tātu te vai ua le lava le whāsoa. Tono whapea mai isi. O warka ua i whānau pea i mativa pea le. O le awanoa le leia nai te momoli ei le atua i lau whānau. Taimi ua le lava le whāsoa. Pea te whānau. Mai tātu talo. Talo le tua na te whoa i mai me o lo tātu manao mia. E ta ua ma ua whanau pe ai ei taimi mātou te mea whale tonu se taimi e. Mai tātou talo. Talo whātas. Hoi nā le whau mai eile. Le moni o le atua ia i lātou. Awa aila ata mai te le tali mai o le atua le te talo le na whai. E whiu polo whesa koe whai e le moni le atua. Whamari kami ngā ova ai wā venga o le atua i te tono le uai. Ova ai le wha maoni o le atua i te tono le matou mafutanga lo ta mama lo tina. E le pepelo le atua. Hallelujah. E mai ia le tala le angelu. Ia Sakaria. O lo wata li i rea whanau mai. E alu watu o ia i luma o le ali. Luka ta mo fai upa suma le fitu. E alu watu o ia i luma o le ali. I le whaunga ma le anganga o Elia. Na te whaliliu loto o ta maa i whanau. Na te whaliliu fo i loto whanau. E ta maa. Pe whaliliu loto mātua i whanau. Whaliliu loto whanau i mātua. Wa tātou i lalo le whaunga le nā. Wa tātou i lalo le whaunga e li liu loto mātua i whanau. Li liu loto whanau i mātua. Wale o to iei e lia le o to iei Ioane le papatiso na ave iei le whiau le angelu. Au i tātou o tangata wata lia le whaolatanga i Jesu Keriso. Wa tātou no nofo i lalo le whaunga le nā. Le li liu wina o loto. Loto mātua i whanau. Li liu loto whanau i mātua. O lo, la tufa le tātou constitution, po le tātou whawai ua suia le tātou ekalesia. Ona ua whao popo mai nisi o mea whamamafa i tū la fono le mālo. Tū langa leo le ACNC. O le Australian Charities. E ila e kālesia. E te taua nau si ta ia e kālesia. Me iu o whamamafa mai tū la fono. Ai mai se ono le puipuinga ma le saunga le mu o whanau. Ia mata i tū ai e kālesia le puipuinga o whanau. Wale o te ta ua foi ia whanau o whanau iti ma whanau matutua i te tono ole. Tu la fon. Wa tau uma mai ata mai te a mata mai le o. E tau aile i a tolon sfulu walu. O ta mai children. E tu langa le waiai. O children mai a mata mai le o e tau le sfulu fitu. Ma le sfulu tasi maasina maaso e. La lata ilona. E na tolon sfulu ma le vatu. O tele tu la fono e. I le taimi nei ono le tele o mea wawhai nei whanau. I nau a tātou waai tala o mea sa wai nei whanau tonu o a inga ma so se mea wo i tonu ngā ruenga. Ia mātala i fo ila e kālesia. O le ngā ruenga le e kālesia u whai mai. A iei se mea whai nei se tamai titi lea i to tonu o tau mawhitanga.
E te tau ona li poti. A le li potia e te ua iloa muli ane e le komisi lea o tamaiti. E mo lia le ka le sia. E le titi ifo le se fulu ono afe tā la le tupe fasalai. A tātou waila i mene. Tau oso mai le tātou pole ma le tātou fefe. I te ua, i ni me tupu le tātou e ka le sia. Tātou te talo. Le mwhaita te wapea, di kupunga me ia kako. O le ale whai mai e bivi, whai mai o loo tawhele nganga pa ia. E ia isi e whaatanga la tauti apolo e. La tauti whai ai mes. E a whaina. Wa uma, il taimi o le aito, Bese ia, ta mamati nā mātua o mai, sani mai le, besa tātou iei mai, mō, io mea e kako ki, mea masangi e kako, alu whai ngā luenga, ia a whai ia, tala fo ie, tala leanga fo ie, peko e, to tono whai ngā luenga, ia, whai a kuala kala i lea kenge, ia pe, eu aku lima o ia kenge. Peo mea ia sa masani mai, ele tupulanga leu te atu. Ele ima mafan tu la fono ngei. Pe ia mea ngā. Ke a sao e a malangaluang. E ma vai foi na suo e se tangata. E ke ia waloka ko leo. Ke a kongo le kale, sia la waloka. Langa ola mai ia le kaimi po ke a ko le. Fa i maka mali. Kang fo iles. Au tu la fono ngei. E wheso soangi e whamaai lea mi o tonu i tātou. Amene. Whamaai. Whamaai kako a mi o kong. E ku on wha iwi maka. Te ua iwi mo i asa maka o ses. Ko ele kaungango aku i au kafa. Miri wha fua vai o leskaka i reso mko o lua. E ke ia wahen kafangu mai. Malolo sunga wili whaftai wa. Whaftai wa. Ko fia fo i wa whaia tia Wilima Maria. A wa whangongoa lo loto. Wo mai a kuskako e ka le sia i New Zealand. Le wha moe ina si tātou whewhe au i Wellington. Sunga ia Wilima Maria. Se mai se pōpō mō la ua. Ia le atua. Ia. Tā tasi asi la tama tau no mai e. Sila, tasi ma sila tama. Se fo il melenka ko ngakai. Hallelujah. Ia sili atu lea mi o tono le tupulanga nei nei lo tupulanga ua mawai. E vea tu la fono le whama mawha tu la fono ma mea tātou te whesilingi ai tātou. Pe moni le tātou sa wali whamaoni luma o le tua. Tāu o Salamo. Salamo. O a uma whaale tonu ma mea whaingataa. Pai akua le ai a se si fofo le tua siringa malosi. Mai lo le mele o le Salamo. O te whaalongo tu loa se mea ua. Kau mai ua kau poloka mea le kale sia pe poloka mea le visi. O le mea mua o le whewhe au mara teta i whona o le visi. O le Salamo le tua. Le tua. Mangalo mai. Mangalo mai le ke poloka mea la. Ke loe e foi se vai ngā ua a fia le poloka o mea la. Mangalo mai. Wha malulu ina lo loto ia o malama i lo fina ngalo. Anga a lau ke wha pea ua o te sao. O le atiri wha le tonu ana o mea maua le avanoa e sa wai mo lianga le fili. Mai le tala le whalinga mta upa sfulma le lua. O sa tani
O le na te mō lia le au uso I le au ma le pō. He's the accuser of the brethren, day and night. O mea tātou te sese ai, e mō lia ai tātou I luma o le nofo ali o le atua. Hau ina vave le salamo. Au tātou te loto maa. Au tātou te loto whaafiu fiu. Au tātou te tuu whaape o tātou wai sao. Ai eini ve singa. Nanga ole me masani o langi a se ser tangatan tau su ele po e tua ai ai. Wai aku ai ai se me sasi lau a inga. E ui a te whaape le o oe se a whai o tātou o mātua. O tātou ai a mata le salamo. Wai atu le tua whamangalo mai. O le si o mangale o lo ua inga. O e tu mai e ia te au le pule male mana. The power and authority. A whaale tonu mea. E le mawhaina utu ina I sis. Tu ina I lau whanau. Te whamawalalo atu whamalulu ina lo uloto I o uloa. Po whea le vaenga o se se. Amene. E le ia sisi e mua sala mō. E whaale tonu le whanau. O tātou a mātua mua sala mō. E le tua. E salamo. Vai le vave o le mea nei o le effect o le salamo. I le tusi o tāniel. No mata upo e iwa luas fulu lusu o tōn. Pa umatu e le tātou. Te au le nei taia. E mai le tala tānielu. Fai upo e luas fulu. Daniel chapter 9 verse 20. O lo o utau tala. Atu matatalo matau watu wa'uanga sala. While I was speaking and praying, confessing my sin and the sin of my people Israel. Ele o iloi isanga sala tanier. A le tau e ia masala mo mwhai mai o ia o le tangata sala. O le hale whai mai o le tangata o ia tonu ma ato toa. E iai ale mea lai tatu te se ai. E mai au tau tala, atu matatalo, matau tau watu a uanga sala, maanga sala lo unu o Israel. O lo o faifo I lo u ai o I lumo I ova lo watua mo le maunga pa ia o lo watua. O mea ia tutupu mai Samoa. A tātou tatalo. Tātou talo ma tau o tātou wanga sala, maanga sala tātou, ma le tātou watu nuu lai whai. Tau pole tau whaasau sao isi tangata. Tātou wai mua salamo mo tātou, salamo mo si o tātou watu nuu. Nga tātou le salamo mo si o tātou watu nuu. O le tūlanga le tūlai mai mei o whala au whasain. Ele misi a mele o au penga malos. Tātou salamo ona I mawhaina whaina si o tātou pale mia. O tai le malo. La e tamu whai al te apolo e sua se wala e whanai. Whao oi le oti I lātou. A tātou te talo la. Tātou whato ese mo tātou. Ma tātou whato ese mo le tātou watunu. Ma ngalo mai ia Samoa. Mai leo tala tani elu whai ua lusu ma le tas, verse 21. O lo o tau tala lava le tatalo, ua pai mai a te au le tangata o kapili elu, le angelu. O le na aurua I loa I le whaalinga o lo o lele whaatali se mai le tū la o le taulanga a fiafi. Wave tele le tali o le tua le mea o le salmo. Whako ese tuata nelu sau ma le angelu. Le ia o mai ma ua tautala mai a jau whape mai tāni elu e. Wa o sau nei a o ia te oe poto ai. E mea ma tautia le wa uloa au ia le salamo. Uma kuara lako le whatu e senga mai le loto. E le whatu na ona whai o se kauka unganga. A o le maua lalo tate iloa e le aise mea tate mawhai. Ma ngalo mai le tua. Sau ma le anganga o le poto.
Vatua le taimi ana ele atua ia te o ele poto. O le ale si mea e fai. Le ale si la sanga e te tau ona iai. Fai po lo su tonu na mataina au whaatonga na o mai leo le polo ainga. Ile ua o saua ia whai loa atu ia te oe. A wa lofa te le ina oe. O le nei. Ia e loa le upu ma mawhau fau le whani. O le tangata sala mo. Wha maon. E a lofa te le ina e le atua. O le a le leanga. Male se se. A tātou sala mo. Oka le oli o le atua. O le tangata alofa i. Tangata alofa i. I te tātou sabalinga o le nei tau sang. Suma tātou worship team. Whai atu e le whaingo fie. Le whaati noina. O le ale tele o la unga ma o onga. A le mea sili a leo o finangalo le atua. I tātou whaati noina. Le mea le nei o le a o onga. O tātou whanau. Ina ia mawhaiona. O mori atu le alofa. Pa le tala le leo le atua. I leisi tupulanga, i leisi tupulanga. A tātou te amata mai. I le loa na tātou whamaulalo masalamu. Lo mātou atua. E ana whamamafa mai e lau o fia. O le ale tele o mātou la unga ma mātou a onga. Ai ale tupu te tonu o mātou ai. Mātou te lewa ai. O tau atu. Lau tala le lei le isi tupulanga i le isi tupulanga. Mātou te atu ma le whamawalalo i ate oe i luma. I luma o lau a fio i le nei tae au. Whamalulu ina o mātou lo. Soften our hearts. Whamalulu ina o mātou loto i ate oe. O e teimi mātou te le ilola i mātou te e atu i ate oe. E teimi mātou te le oiloa ina. E le o ngatasi o mātou loto malau finangalo. Whamalulu ina. Soften our hearts towards you, our God. Whamalulu ina o mātou loto i lo finangalo. Soften our heart to your purpose. Whamalulu ina o mātou loto i le mea o iei lau polkalame. E leo wa ai o mātou matala lau polkalame. Awa umo na whaatatia. Ai ale malulu o mātou loto. La mātou oa e whailo mātou poto. Mātou te wala au atu. E sa ia o mātou loto. A malulu ina ala le sosoa ni mai o lo wanganga pa i. A malulu ina foi o mātou loto i a mātou whanau. Soften our hearts towards our children. E se o mātou whanau. A iei a te mātou le loto a lofa nai lo le loto ita ma le loto ia tango atu e sasa. A iei mātou le loto o loo malama lama. Lo fe ngai foi whanau ma o lātou ia tau i vinga. Iau tonu o lātou loto ma o lātou mawhawha. A malulu ina o mātou. Mātou foi o Patasi o mātou taito o lua. Wha malulu ina o mātou loto i o mātou taito o lua. Ia vea mātou whai poiponga ma le wawhale ungali e whai ma whaataita inga le lei o mātou whanau. O le meta o le alofa ma le loto whamangalu. Tawhena. Au su mai e le au whai pese le pese. Tu atu lava noa le lei. I atu i le atua. Malulu mai lo lotu. A mangalo mai lo loto. O de o alai pe le o whaatasi malo finangalo. Jehovah ia malu lumai o matu. So far.
tātou tai. Iei se stasi. Maua se tai me tala noa ai. Iei se fesili. Ia lo ava noa maa ua. Tau koe ava noa tātou pai te au. Na fiso Naomi. Ia prusa mai se foia. Pafusi ma le aso. Ia maisi o tātou. Ia tā seu ma pe au. Ia na tala noa mai pe fesili. O ai foi se tala noanga matatala pe whawhapea o nā ngai luma ia le whatau muina tātou mawhtanga ma tātou whānau mātou tua tātou I lau o fia leo se whainga malanga pupu leo se tuunga se lau mita a ole watu ole Te au oe ke riso ia mātou whānau ma tau atu leisi tupulanga o mātou wala au atu e sosoane mai o mātou. A tala loto ia te I mātou te whape whea o na mātou a ngai mai leisi vaenga e na ia o ane I whamanua lia na mātou whānau. Ia whātou uina I lātou e while mū Vai se lava le wina o lātou lotu. Lātou te loa le moni o oe ke riso. Oe o le atua o loo soifu. Loo soifu o pea lafa. Te le tu lafo ina se tasi. Vala au atu ma le lotu salamo I atu. Ma manuia ina I o mātou ta mā mātou tua ma tina mātou. Ma manuia I lau whānau ma lau le kālasi. Ono ke riso Yesu. Amen. Thank you, team. Tai. Ia tō mai tātou ni patina whaftai I sunga tātou tamā o tātou e kāresia mo tautua ino le awhionga pa ia le atua nei tai au ia langona wa maua sina le sona au ngā mo tātou a inga au loo whasavalia nei a vai aso fau Ia aere I uma tatou, aere whai tatou sauninga nei tai au o loo iaina I whaasilasilanga wa fo I tatou no fo malama I pokalame o loo tautua ina I tatou e kāresia nei vai aso. I o tatou HKM, po le Samoan HKM foi, ia o le ato e a mata I le aso sā, o le sā le la sau, ia o tamaiti e tolu tausanga ma tamaiti a onga tūlanga lua, o loo a whaatasia mona pokalame whamon mole ia mautinoa ua umono lisi tala I lau walo I laso nei mo le vai aso fau ia o loo whai ai tua I o lau whamon mole urwhare atu ia solo ia whapea foi Pastor Judy ma Sam o loo wa aia tatou ministry now o alon whanau ia e mana o mia lava ona lisi tala ia inoa o tatou whanau e saoni mo le vai aso O vasenga whaafaiga ruenga whaare o ngā discipleship ia o le amata tae au o nei vasenga I whaavai ai tātou o langa whaakristiano ia mara au auna I matanga ruenga o tātou e kāresia I nei Hosanna Logan City ia e amata tae au e fitu vai aso a whai te fia awai ia whamon mole wa aia ia Deb ia whapea foi tātou vaenga I loi tua o vasenga e tolu tatou vasenga o vasenga koluse o le amio personality a fai foi o umanga fai le amio a ngaere suia le amio ia o lo iai foi le avangoi e toi fai ai a fai ona ele tu ua ivi mata ia toi fai le ko riskala kaya ko ia fai ai foi sisu ia karusia ia fai singa suinga ia umanga I fiku vai aso ia ngawo file mu ia tatou mata ai vai a Yesu o lo iai foi le tatou disciples cross o le tatou course fole o le man malo the victory ia fai fia wai ai foi from mole le stala I tatou admin o lo I tua nei pa o tatou lotu fresh youth o tatou autalavo lea o le amata le aso tofi o le toi whaia I aso sape on masani ai a le nei tausanga o le a whaia I le aso tofi I vai aso uma
a whaila o fia iai ia tatou au talvou alon whanau ia whamalosi atu tatou a inga e a mata i le ono ai mana ia pea ut whale mai a tatou walon whanau po tuata le ono ia mai e foi whaongai tatou taimi o le ono i le valu i tatou taimi nao au talvou o tamaiti umo tatou walo umo lo a onga i le a onga mawalunga ia o le avanua nei mo tatou whanau i le nā tausanga. Chosen o le talavou matutua our young adults ia o le atoe a mata fo i le aso lua o le aso lua i le aso se fulu o Februari i le afa le ono ia a fia wai ia whamanmole wa i atu sunga ia milo wa pe fo i mate pora e le sitala ia suafau o whanau. O whaavai o tatou lotu, our church constitution, o le aso lua se full fitu o February. I le fitu o le afiafi o le awhaiei tatou funtanga, mo sui uma ona ristala. A whaiei nisi fasili whamurmole wa ai le au pūlenga, our admin team, if you have any questions about our constitution meeting on the 27th of February, at 7 p.m. here. O tatou whaasila-silanga nei mo Village Connect, o loo iai le moa o le mea sina o a inga, ia o mo le 50 tausanga marunga atu. I o asonga fua I se fulu o tai au o loo whai edvaenga o le atu kuki, ia o aso lua se fulu tai au o loo whai tatou vaenga Samoa. Ia whamonmole wa ai lulu, mo nisi foi fasili fa malama i tatou pokalame lea. Mental health certificate 4, ia urfale fou I le masina o mati, a whai manao e au wai, ma maua se tusi pasi alo ia whamonmole wa ai atu I Debra, a pia whai elisitala mo tatou mental health certificate o le a mata I mati. Playground, o le atoe a mata foi ia tatou pokalame le o le I le aso sfurtasi o Februari I le awhaleiva tai au. Ia sau whenua I ai ma whaatonu fou, ia o le sauni, ia o le a sauni mai ia tamaftanga alon whanau mo nei pokalame o le playground. Ia o ngā wo o mai ngā tatou whaasila-silanga mo nei va yaso, whaftai lava, grow groups, ia I le awaia tatou grow groups, ia a fio mai fasili mai a pasta ala pea uma tatou sauninga nei tai au e wha malamalama tuai fo I nā tūlanga o tatou grow groups. Ia, o lea wa uma I tatou whaasila-silanga ia wha manuia lava le atua ia te I tatou, ia te o tau, a tatou tamama tina matutua wha pia fo I alon whanau, ia a whai wane te whaatasi mai ma tatou I tatou sauninga pālangi, ia, no fo mai o lea tatou fia ma toi whafo ia toi vi inga le atua. Whaftai lava, ia manuia vai aso, ia, thank you.